じゃあ、今日のケースやっていきましょう。55-year-old woman with diffuse abdominal pain ということで、55歳の女性、お腹痛いということなんですね。History of present illness, HPI. Chief concern in usual state of health until last night after going to bed when she woke up with diffuse abdominal pain. The pain is severe, band-like, sharp, and radiates to her mid to lower back pain. なるほど。彼女は普通に昨日の夜寝たんだけれども、夜中に痛みで目が覚めた。つまり目が覚めるほど痛みがひどいということで、これ痛みの程度はかなり強いですということを言おうとしてますね。あとは例えば機能性のものではなくて何かしら気質性のものがあると。例えば、そうですね。いわゆる過敏性腸症候群とかだと、通常夜中に目が覚めるほどお腹痛くなるみたいなことはないので、かなり、真剣にやっていかないといけない。この経過からしてもね、もちろんかなりいわゆる真剣にっていうのは血液検査とか、画像とかもかなり積極的にやっていくことになるでしょうということですね。で、痛みは強くて、バンライクということなので、帯状ですということなんですね。これが右左が右左を超えているかどうか、正中線を超えているかどうかというところが一つのポイントになるかもしれません。痛みはシャープで、鋭い痛みで、あとは背中に、放散するということなんですね。背中に放散する、帯状のっていうところで、これがどうなるか、次のポイントまで読んでから別考えましょう。When her symptoms began, she felt nauseous with one episode of non-bilious emesis ということで、気持ち悪くて一回吐いたということなんですね。でも吐いたところに、胆汁が混じっていたり、血液が混じっていたりはしてませんですと。つまり、何かしら出血があって、胃の中に出血が出ていてみたいな大きではないし、あとは一応ちょっとこれだけだと分かんないですけど、単純性応答がないということは、小腸以降の通過が悪くなってて吐いたというものではない。つまりイレウスのは今の段階では積極的に考えるものではないかもしれないけれども、全然否定はできないみたいな、そういうことを言おうとしてるんだろうなと思いますね。もちろん試験的にはね、こういうのが書いてあったら、イレウスじゃないですってパンって切っちゃってもいいのかもしれないんですけどね。左右がどうなのかちょっとよくわかんないですけど、背中まで痛くなる痛みってなると、後腹膜臓器もどうなのかなとか考えてもいいかもしれないですね。なので、膵臓とか腎臓とか、あとはちょっと浮いてるけど、脾臓とかも考えてもいいかもしれないし、あとはバンドライフなので、素直に行けば、あれもどうかなと、帯状疱疹どうかなって、ふと思いますけど、帯状疱疹あまりこういう、急なプレゼンテーションにはならないでしょうね。あとは、もちろん、ビンディケって考えるので、バスキュラーで、急性の経過なので、バスキュラーも考えて、バスキュラーだったら、大動脈どうかなっていうところと、その一番次の枝のところで、上腸間膜動脈とか、そういわゆる腹腔臓器に、血液を送っているものの、梗塞とか血栓症とかそういったものも考えないといけないかもしれない。それで腸だけじゃなくて、例えば脾臓がとか脾梗塞とかそういうのも考えてもいいかもしれないですね。ということで、どこからまだちょっと、あとは女性なので、もちろん女性固有の、腹腔臓器、特に卵巣とか、そういったものも考えてもいいかもしれないですけど、ちょっと今この段階でどこまで広げるかなというところな気はしますね。まだものすごく広いので、ちょっとここでは、どうかな、急性膵炎とか、そういうのをあげればね、キリがない感じです。ちょっと先行っちゃいましょう。Review systems. Patient pertinent positives include the paresthesias and weakness in the right lower extremity, which have made it difficult for her to walk, throbbing headache, left-sided chest pain, and mild dyspnea. All other review systems negative. これは脊髄梗塞ですかね。お腹、腹腔内臓器の病気で麻痺は出ませんね。
麻痺が出る、背中の方まで痛くて、急に起こって、バスキュラーを考えながらで、それで麻痺も出ますということになってくると、かなり、脊髄梗塞が考えやすそうですね。Acute infarction of spinal cord. Next finding. Past medical history. Morbid obesity. めちゃくちゃ太ってると。Stable angina, hypertension. 梗塞起きても良さそうですね。Medications, metoprolol, hydrochlorothiazide, lisinopril, family history, fetal MI at age 40, maternal aunt, breast and ovarian cancer, social history and exposures, lives with daughter, smokes tobacco, 40 to 40 per year, never drinker of ethanol. そうなんだ。こんなにタバコ吸うのに酒を飲まない。Denies recreational drug use. コケインとかマリワーナとかは飲んでないと。この辺は高速で良さそうですね。先進みましょう。Vital signs, physical exam, hypertension ですね。181 over 86, pulse 65, temperature 98, respiratory rate 12, SpO2 94% on 2 liter of nasal cannula. General in moderate distress. Neck, no carotid bury. No jugular venous distension, cardiovascular, RRR, S1, S2 auscultated, 1 over 6 diastolic murmur along left sternal border, 1 plus right DP PT pulses, 2 plus left DP PT pulses, no pedal edema, lungs non-labored, clear to osculation bilaterally, abdomen, non-tender, non-distended, plus bowel sound, no guarding or rebound tenderness, no abdominal buoy, no flank tenderness, musculoskeletal, no flank tenderness, midline pain around T12 without obvious deformities, neurological, cranial nerves 2 to 12 intact, 5 over 5 bilateral upper and lower extremity strength. No dull or sharp sensory loss. Weakness in the lower extremity って書いてあったけど、5 over 5でいい、5 to 5でいいのかな。まあいいか。ダイセクションでもいいのかな。このいわゆる脊椎梗塞っていうのは結果で、胸部大、解離性大動脈瘤とかでもいい経過かもしれないですね。じゃあ次ね。Labs. Complete CBC は、elevated white blood cell。あとは、グルコース、ちょっと高いですね。あとは、一応、トポニン、チェックしてますね。INR。よく解離性大動脈瘤だと CRP が高いかなとかっていうのを見たりするみたいですけど、測ってなさそうですね。乳酸が高い、ラクテイ高いですね。BNP も高いですね。このあたりちょっと鑑別は大きくは変わらないです。心電図 EKG rate 68 rhythm sinus axis left axis deviation intervals PR 174 QTC 476 T-wave inversion in leads V2 to V4 PR chest X-ray cardiac cirrhosis is mild to moderately enlarged thoracic aortic atherosclerosis, no consolidation, pleural effusion or visible pneumothorax. Transthoracic echocardiogram, left ventricle, LVEF 55 to 60%, grade 1 diastolic dysfunction, aortic valve, mild regurgitation, descending aorta.
mildly dilated with a mobile linear density starting just below the ostium of the left subclavian artery. CT, chest, abdomen, pelvis with contrast obtained with images attached. 大動脈の逆流がありますと。これは、そうか、エコーで AR がありますというのを言っているのと、左の鎖骨下動脈の下になんか線がありましたみたいな。はい。これはきっと大動脈系が乖離してますということを言わんとしているんでしょう。これね。はい。大動脈に、乖離がありますと。あ、そう。もう意外と脊髄拘束少ないですね。これか。Case resolution. The CT chest abdomen pelvis revealed an extensive type B aortic dissection extending from the distal arch to the right common iliac bifurcation, with the dissection resulting in near complete thrombosis of the superior mesenteric artery and severe right renal artery stenosis with malperfusion. In addition, an ascending aortic aneurysm was identified. Measuring 5.8 centimeters, the patient was urgently evaluated by both the cardiothoracic surgery and vascular surgery teams, with initial medical stabilization via IV esmolol and nicardipine infusions. 血圧を下げます。The patient was eventually transitioned to PO antihypertensives. PEROS antihypertensive ということでしょうね。She had a non-urgent complex aortic repair, including a thoracic endovascular aortic repair, TEVAR, and replacement of the ascending aorta and aortic transverse arch with debranching and reconstruction are using a branched graft. Pathophysiology. Aortic dissection is an acute, potentially fatal separation of the layers of the aortic wall by an inciting intimal injury and blood dissecting the intima from the medial layer. 大血管の中膜を裂いていくということですね。Presence of an entry tear, intimal layer, is pathognomonic and separates from other acute aortic syndromes, intramural hematoma, and penetrating atherosclerotic ulcer. Epidemiology and risk factors. Incidence is 3.3 to 0 to 6.0 per 100,000 patients in the general population. The average age of the patients presenting with an acute aortic dissection is 50 to 65 years, median age 61, with over 50% of patients being men. Risk factors can be divided into conditions associated with increased aortic wall stress and conditions associated with aortic media abnormalities. The most common risk factor remains uncontrolled hypertension, followed by smoking history. Other risk factors include atherosclerotic disease, cocaine use, high-intensity weight lifting, genetic collagen disorders, bicuspid aortic valve, Turner syndrome, inflammatory vasculitis, and syphilis. Signs and symptoms. Although it classically presents with the sudden onset of chest or thoracic back pain that has a sharp or tearing quality, over 90%,
Other symptoms are based on degree of insufficiency at the branching arteries affected by dissection. The presence of the triad of 1. Immediate onset of thoracic or abdominal pain with a tearing and or ripping character. 2. Mediastinal widening and or aortic widening on chest radiography. And 3. Pulse differentials, absence of a proximal extremity or carotid pulse, and or blood pressure differentials, over 20 mm Hg difference between the right and left arm may be decreased to 96% of cases of aortic dissection. Classification. Once confirmed by imaging, preferably CT angiography, MR angiography, or echocardiogram, aortic dissections are mainly categorized anatomically using the Stanford classification. Type A dissections originate within the ascending aorta or aortic arch, whereas type B dissections originate distal to the left subclavian artery. Treatment. Although surgical consultation must be obtained, anatomic classification guides therapeutic decisions. Type A dissections require urgent surgical intervention due to risk for rupture and death, whereas type B dissections can often be initially managed with analgesia, blood pressure, and heart rate control prior to non-urgent surgical intervention. For uncomplicated type B dissections, current guidelines recommend reducing aortic wall stress by aiming for heart rate less than 60 and systolic blood pressure 100 to 120 mm Hg in the first hour, initially using IV beta blockers unless contraindicated. If hypertension persists even with beta blockers, add-on treatment with IV vasodilators, nitroprusside, nicardipine is indicated. 非常に教科書的な内容が書いてありました。ということで、じゃあこのケースも終了にしましょう。はい、お疲れ様でした。